Pa poner Ubuntu n'asturianu diremos a Sistema, Administración, Soporte de idiomas. Pedirános la nuesa contraseña d'usuariu y una vez metida nos abrirá una aplicación onde aparecerán tolos idiomes disponibles pa Ubuntu. Nel nuesu casu, marcaremos la opción Asturian, ya qu'apaez n'inglés porque entá nun ta traducíu, y marcaremos la casilla correspondiente. Calcamos aplicar y entamará a instalar tolos paquetes necesarios pa poder soportar el idioma asturianu. Podemos desplegar el menú Detalles pa ver en tou momento les operaciones que ta realizando'l sistema. Una vez fechu, comprobará el soporte d'idiomes y na estaya de idioma predefinido podremos garrar l'Asturian, asturianu, qu'apaez arriba del tou, ya qu'apaez por orden alfabético. Aplicamos y aceptamos. Esti momentu el sistema pídenos reiniciar. En cuanto reiniciemos, tendremos el sistema n'asturianu.